Urang nan di rumah tu kalau gak kanai jo mentalnyo, watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Ya kan? Ambo ka adiak ambo, ah, kato ambo, "Diak, saba yo. Nan tajadi ko lah kahandak Allah." Lai namo daun kayu jatuah salai, itu izin Allah. Jadi, di balik musibah ada hikmah. Di balik bencana ada, ndak ada jalan lain bagi kita, Pak, selain dari sami'na wa ata'na, berserah diri saja kepada Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fasbir li hukmi rabbika wa la tuti' minhum athiman au kafura. Wadzkurisma rabbika bukratan wa asila. Yang kita muliakan, Bapak Penasehat, Bapak Panitia, Bapak Ketua Hipabasko Padang Panjang, Kabupaten Tanah Datar. Yang kita hormati Bapak Wali Kota Padang Panjang dan seluruh bapak-bapak, ibu-ibu, ketua KAN, ketua kapalo niniak mamak, ketua BKMT Kabupaten Tanah Datar, ketua Wirid Yasin, ketua Aisyiyah Muhammadiyah, tamasuak ambo hormati ketua julo-julo. Mudah-mudahan sadonyo sehat walafiat. Kemudian secara khusus, agar semua kita terbawa, yang laki-laki adalah mamak di rumah kemenakannya, ayah di rumah istrinya. Begitu juga ibu-ibu. Maka saya ingin tidak per orang, hanya secara berkelompok. Yang saya hormati, niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Ayam putiah di dalam kampuang, tunggak tuo dalam galanggang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Kemudian terdiri juga dari bapak-bapak dan mamak. yaitunya para alim ulama nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman kito di nagari. Hormat kami ka bundo kanduang, sumarak anjuang paranginan, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok litak kami tampek mintak nasi, kok auih tampek minum aia, ambam puruak aluang bunian, urang nan elok baso basi, urang panggalak jago lalok, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang Tanah Data, kayolah urang Tigo Luak. Kok tamakan diraso nasi, 4 tahun tainda lapa, kok tacubo jo raso randang, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan ibu-ibu semua, bundo kanduang, sehat walafiat. Yang sedang sakit, kita doakan sehat. Nan sadang manjando, kito doakan dapek laki. Tapi tu nan mudo-mudo, nan lah bantuak taruang bauwok ko jadi jando, jan balaki juo lai. Itu mambuek karajo sajo. Kemudian yang kami cintai, para generasi muda kami, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Itu anak kito nan laki-laki. Kini nan padusi lai, kutiko inyo ka lahia, kito mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, anak kito lahia ka dunia ko. Maso ketek diaja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek inyo lah gadang, sampai manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih kito ladangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih kito gadangkan, ka pambimbiang amak kok tuo. Iyo tu, Bu? A nan iyo. Iyo pambimbiang awak. Kita doakan anak kita yang laki-laki menjadi anak yang saleh. Anak kita yang perempuan, kita doakan jadi anak salehah. Terhindar dari narkoba, terhindar dari minuman keras, tidak terlibat LGBT, lesbian, gay, biseksual. Nah, banyak sekarang orang terlibat itu. Mudah-mudahan anak kita terhindar. Amin. Tapi kalau LGBT ndak ado, Pak. LGBT itu, Buya, laki gapuak, bini tinggi. Ha, tu ndak ado. Tapi kalau LGBT jan, itu gadang dosonyo dari zina. Kenapa? Adalah cinta yang sangat salah, sangat dikutuk oleh Allah. Kalau ibu-ibu lesbian, lai ka dapek anak? Indak. Kalau apak-apak sodomi, lai ka dapek anak? Ha. Jadi, kalau ado parangai nan model itu, ubahlah lai. Lai tadanga dek Apak tu? Ah, mudah-mudahan kito dijauahkan Allah dari itu. Amin. Ya Rabb. Ambo kalau diagiah judul ko mangaji, paniang ambo dinyo. Kalau manuruik ambo, padia se lah ustad tu mangaji, a nan ka nyo sampaian. Karano nyo lah 41 tahun badakwah, ya kan? Tapi ambo dek patuah ka urang IPA Basko ko, ambo ikuti. Memetik hikmah di baliak musibah dan bencana. Iyo tu. Iyo. Kito ambiak contoh alam dulu, yo. Iyo ado hikmah di baliak bencana. Iyo ado hikmah di baliak musibah. Kito liek. Bu, ibu dari Padang Panjang, ibu dari Gunuang Rajo, ibu dari Subang Anak, ibu dari nagari, a namo di kampuang Pak Taufik Kemas ko? Mandaki manjalang Sikaladi. Ha, tu kan batipuah tu kan? Ha. Para jamaah yang terhormat, ado ndak di kampuang kutiko ibu ketek-ketek, urang batabek ikan rayo? Lai. Ah, salamo di Jakarta ko, ado ndak ibu-ibu mambali ikan lauik? Ado tigo ikan lauik, bantuaknyo samo, piro dagiangnyo babeda. A tu, nan partamo sisiak, nan kaduo bojo, nan katigo ambu-ambu. Ustad urang Baso baa mangko tahu jo ikan itu? Ambo lah 51 tahun di Padang. Tingga partamo dulu di Gawang. Gawang tu di tapi lauik. Bu, pernah ndak maresek dagiang ikan ambu-ambu tu jo tangan? Ma nan padek jo ikan rayo dagiangnyo? Iyo kan? Ma nan padek? Padek dagiang ikan lauik ko, Pak. Baa mangko baitu, inyo ditimpo musibah sataruih. Samo jo urang Tanah Data ko, jolongnyo galodo Gunuang Singgalang, sudah tu galodo Gunuang Marapi, sudah tu galodo lo di Sungai Jambu, sampai ka Rambatan Kanai. Kapatang ko, di sampiang aia gadang pulo, ado lo tabiang runtuah di Jambatan Duo. Itu nan banyak kanai urang Tanah Data. Iyo apo ndak? Ha. Baa mangko baitu, urang Tanah Data ko tinggi imannyo, hikmahnyo diuji dek Allah. Bu, urang nan maningga kutiko kanai musibah tu, sadonyo ndak urang tu disabuik azab? Indak, Bu. Tiga itu, Pak. Ini hikmahnya. Pertama, kalau orang yang taat terkena, tu tamasuak kamanakan ambo ciek, Pak. Dokter Ica 2 bulan sudah baralek baru. Labiah 29 ari, baru ditemuan mayiknyo di Kayu Tanam. Nan suaminyo alun sampai kini lai. Kalau dibayang-bayangkan bisikan iblis, indak hikmah nan kito kaji. Eh, Bu, lah sakitu pitih ibu abih manyakolahan anak. Kini alun lamo nyo karajo lai, sudah baralek, nyo mati lo. Kiro-kiro bisa ndak rusak caro urang tuonyo bapikia? Bisa, Pak. Tapi sesuatu yang datang itu adalah izin Allah. Iya kan? Bapantun ambo ciek deh. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang. Inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Ah, samo jo itu tu. Secara umum. Jadi, orang Islam yang taat meninggal kena banjir, galodo, tanah longsor, itu dia mati syahid, Pak. Ah, ini hikmahnya. Iya kan? Mati syahid tu ndak dicari, Pak. Takdir Allah. Di zaman Rasulullah, Pak, banyak urang para jemaah, setiap pertempuran, "Ya Allah, mati syahidlah ambo." Ndak bisa doh, Pak. Ndak pernah matinyo kutiko parang tu, a nagari lah amannyo mati. Iya kan? Ada orang baru pergi perang, sakali mamanah urang baru nyo kanai. Mati syahid. Karena perang menegakkan akidah. Jadi anak kamanakan kito nan kanai kapatang ko, Pak, kalau dia orang Islam, itu namanya para jamaah dia mati syahid. Ujian untuk keluarganya. Ya kan? Dalam ayat nan dibaco dek cucu ambo tadi, "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwal wal anfusi was samarat." Ya kan? Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, akibat dari dampak musibah bencana kapatang ko, ado awak diuji kekurangan jiwa, ado kekurangan harta. Sarupo di Padang, Bu, Batu Busuak tu, itu lahan persawahan. Kini batu gadang-gadang jo pasia sinan. Indak nak maningga urangnyo, a nan ka nyo olah lai. Iya kan? Ah, itu kekurangan harta namanya. Yang meninggal itu orang tu kekurangan jiwa. Di Batu Busuak tu banyak manggih jo durian. Lai ado jo lai sudah galodo ko? Ndak ada lagi. Ya kan? Ah, jadi ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, curito ambo tadi kan alun sampai lai. Kini batanyo ambo ka apak-apak. Baa mangko ikan lauik tu kareh dagiangnyo dari ikan rayo? Karano nyo diampeh ombak siang malam. Ikan lauik tu ndak aman doh, Pak. Ombak tu gadang, ado kalau gadang bana namonyo tsunami, dek acok taampeh-ampeh tu kareh dagiang. Ikan rayo ko iduik di tabek, bagian makan jo pelet itu. Ha. Banyak dagiangnyo piamba, karano ndak bisa bausaho. Jadi, orang yang sukses itu orang yang jatuh bangun dengan musibah. Kalau makan basuo anse, itu ndak sukses awak walaupun kayo. Kan ado urang mambanggakan kekayaan bapak-bapak dari urang tuonyo. Itu ndak. Orang yang sukses tu urang nan jatuah bangun. Ya. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Pak, apak lai takana jo buah kundua, walaupun iduik di Jakarta? Kundua tu babatang atau bagagang? Ya kan? Kini diagiah urang langgaian dari batuang. Ya kan? Jadi manjala gagangnyo ka ateh. Sagadang-gadang buah kundua tu, Pak, duo kali kapalo ko, pi ndak putuih gagangnyo tu. A sababnyo? Karano nyo sajak dari bungo sinan. Ya kan? Ah, baransua jo gadang, baransua jo gadang. Baransua jo gadang. Jadilah tabiaso dek gagangnyo tu. Makanya orang sukses, urang nan acok diuji dek Allah. Baa awak maadoki cobaan ko, karano ado hikmah di balakang. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih, kini gagal isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Tu nan penting, nan mudo-mudo sajo tu. Kalau kami lah gaek ko lah banyak asam garam. Sarupo ambo pansiun lah 16 taun. Umua 56 PT Semen ndak picayo lai. Tapi jadi ustad, jadi buya, tu ndak ado pansiunnyo. Kecuali sakik kareh jo mati. Ah, tu pansiun. Iya kan? Jadi, kalau ada bapak-bapak keluar Ikapabasko, keluarga besar Ikapabasko nan tingga di Jakarta ko, ado kamanakan awak nan mati, ado rumah dunsanak nan anyuik dek banjir kapatang ko, kita menghadapi dengan sabar. Bu, ibu alah ado ka Amerika. Tadi ado baliau Pak Ben. Itu nyo lah seluruh dunia pai. Nyo raja minyak. Manyo Pak Ben tadi. Bacurito di ambo di ateh oto. Lah seluruh dunia nyo pai dengan ilmu yang dia miliki. Jadi, kalau kito ado ilmu, dengan ilmu tu kito dibarangkekan dek Allah. Pak, apak nan siko kini ko, ado ndak nan sanasib jo ambo, nan bini lah mati? Ado? Ado. Barasonyo, Pak. Kalau takana eloknyo kan manangih lah kan? Bini lah mati ko eloknyo sajo takana lai, Pak. Lai dapek dek apak pantunnyo? Bia den tunjuakan, nyo lalok ndak? Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian, tamanuang badan jago lalok, Bu. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo badoakan. Cubolah dapek kamatian bini. Kalau ndak baiman, bisa ele awak dinyo. Ah, tapi dek Allah, sudah urang rumah ko mati, ambo diviralkan. Iya kan? Ah, jadi acok pai mangaji ko, taruih pai jo Pak Abbas ko. Inyo jo nan mambujuak taruih. Dinyo bangko ndak ba, sabab bininyo ado. Ini bapak-bapak. Saba yo, Buya. Saba yo, Buya. Jadi, kalau urang dapek musibah, Pak, manyuruah saba tu mudah. Iya kan? Tapi awak nan dapek musibah, lah. Kemudian, Bu. Pak. Bu. Kalau ibu mambuek kalio dagiang atau gulai ayam, ba mangko lamak? Cukuik bumbunyo. Ado sepadai, ado langkue, ado bawang putiah, ado bawang merah, ado asam kandih, ado daun salam. Tapi itu se, ndak sato santan. Lai jadi gulai. Santan tu dari a? Dari karambia. Karambia tu dari a? Dari mumbang. Mumbang dari a? Dari arai. Jadi karambia tu jolongnyo arai babungkuih jo kalupak. Batuka siang jo malam, baganti ujan jo paneh, kalupak pacah, arai kalua. Nan arai ko lai sadonyo jadi mumbang, nyo ambiak di urang pancitak kue bainai. Atau ndak ado harapan, jan lai ka jadi karambia, jadi mumbang se, ndak lai tu. Sudah dicetak urang kue bainai, awak campak lai. Sampai jadi mumbang. Lai sadonyo jadi karambia? Indak, tupai manjatuahan. Sampai jadi karambia, lai sanang? Indak. Kini indak karambia masak se diambiak urang lai doh, Bu. Karambia mudo nyo turunan jo. Bia di Batipuah, bia di Gunuang Rajo, bia di Subang Anak. Iya kan? Bia di Padang Gantiang. Bia di, namonyo lai? Atar. Ndak ado urang nan bataratik maambiak karambia ko. Ado ndak di Batusangka urang maambiak karambia di Tanah Data, di Batipuah, nan nyo turunan jo tali? Ndak. Batangnyo panjek, palapahnyo kaduduak-i, nyo piuah tampuak ka kida, nyo geliang badan ka suok, balambin tibo di tanah. Untuang karambia tu lah pakai sabuik. Kalau ndak ado sabuiknyo lah, lansuang pacah. Salamo ibu iduik, karambia jatuah tu, lai adonyo manangih. Sabar. Kalau masuak ka dalam sawah, ka dalam lunau, nyo kaluaan di urang. Lai nan elok ditemuan tibo di lua? Indak, nyo sulo jo basi runciang. Nyo kubak sabuik tu sabalik, tingga tampuruang salai. Lai dibawo badan ka ateh rumah, tapi ndak dapek sarempang padi batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku, mato ladiang nan digantikan. Kapiang duo badan, nyo basorak saketeknyo, pap. Ndak ado nangih doh. Sabar. Lai sanangnyo sudah dibalah tu. Lah tasanda di balakang dapua, kukuran sudah bakikia. Kalau kukuran biaso ndak baa doh, Ibu, jo moto listrik nyo jalankan. Sampai tatampuruang ndak nyo antian. Lah jadi karambia sudah bapangua. Lai sanang badan sudah tu. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Sadang aia manggalagak, nyo rameh dek urang. Nyo bungkuih jo sabuik, jo apo, upiah. Dulu upiah alun ado tapisan sarupo kini doh. Pakai aia angek tu, kalua santan. Iya kan? Nan sampurehnyo tadi, di baso di kampuang ambo sampureh namonyo. Untuak a dek urang nyo? Nyo bungkuih jo kain buruak. Sabalun untuak itiak, Bu, nyo gosoh-gosohan ka lantai papan. Baitu marasainyo karambia tu, bia santan, bia sampurehnyo. Pilih adonyo mah, aduh. Lah habih bakilek lantai, awak nyo agiahan ka itiak lai. Nan santan tadi lai sanang, diangekan dek urang, manggalagak santan tu. Ah, dimasuakan urang partamo lado giliang, kiro-kiro bara sakiknyo tu. Bara anguih-anguihnyo. Tu dimasuak urang langkueh, sipadeh, kunyik, sagalo macam. Tapi dengan adanya itu, santan tadi jadi arum. Iyo. Ah, di ma urang manggulai ko, di ma urang mangalio ko, awak lah bitu tu. Iya kan? Baikolah masak dagiang, lah masak gulai ayam. Namo santan jo karambia tadi lai tasabuik? Indak. A babuek ni kalio dagiang. A babuek ni gulai ayam. Nan namo karambia jo santan ndak ado lai, Bu. Tapi lai adonyo manuntuik, lai namuahnyo baganyi, baisuaknyo amuah lo dirameh baliak, amuah lo dipanjek baliak, amuah lo dicancang baliak. Kesabaran seperti itu membuahkan hasil. Kalau ndak sato santan, ndak sato karambia, itu namonyo indak randang, indak gulai, tapi gulai abuih atau sup. Iya kan? Itu wirid ambo nan mulai viral tu, Pak. Ambo mancuritoan parasaian karambia. Ah, jadi apak baitu lo tiru itu, kok lari bini jo urang jan dicari jo. Tuka se bini nan lain. Iya kan? Ado lo urang lari bini cari, bacakak lo jo laki-laki tu. Awak nan mati. Jadi kalau bini lah lari jo laki-laki lain, cari se lah, ndak katuju awak dinyo tu doh lai. Lai tadanga dek apak tu. Saba se awak. Ya Allah, rupo bini ambo ko rancak nampak di urang. Nyo larian. Syukur ambo, ya Allah. Kesempatan di ambo mangganti. Ya kan? Ado kini nan ka dilamar nan rancak. Nyo lah carai jo lakinyo, namonyo Manohara. Lai tahu apak inyo? Ha, jadi nan ma nan tak babini, alamar lah inyo. Kalau ambo, balayia lah talampau musim, bagandang lah di lua adok, baitu, umua lah 73. Ado nan apak adok kini ko, ah, nan pantas untuak ambo, tu ibu-ibu di ateh 60. Ambo caliak di Padang, ibu-ibu di ateh 60 ko, lah banyak salat di ateh kurisi. Ambo tanyo, "A sakik, Bu?" "Asam urek." "A sakik, Bu?" "Saraf terjepit." "A sakik, Bu?" "Darah tinggi jo kolesterol." A, nan ma nan ka diurus? Ya kan? Ambo lah gaek lo. Kuntuang lai sehat, mako indak ma bisa kamari. Ba mangko Buya ndak duduak, ndak nampak di urang di balakang. Bialah ambo usahokan tagak, walaupun lutuik ko lah rancak dari baselo lai. Ya kan? Adonyo adokan di urang dosen, umua 53 baru. Pi parawan gaek namo tu kan? A, nikah ambo jo itu, inyo manganduang ambo mati. Jadi, apak-apak, ibu-ibu, keluarga Ika Pabasko, jan dicari lo ambo lai. Bialah urang gaek ko, undang se mangaji dan doakan inyo sehat. Sabab banyak kajian ko nan ka dituruik, Bu. Banyak lai. Tanyolah jo Pak Basir ko, nyo baliau nan manarimo telepon. Ambo tingga pai sajo. Ka pai kamari ko, Buya, lah dikirim tiket dek urang Pabasko. Ah tu, kiro urang Pabasko ko, Pak, ndak tangguang-tangguang. Salamo lah 10 kali ambo mangaji kamari, Pak. Sakali ko nan jo Garuda. Nan biaso jo Lion, ambo 2 jam ge awak di apo tu. Iya kan? Ambo doa ni Pabasko ko sukses taruih. Ya kan? Aka pulang baiko jo Sitiling. Sitiling ko nan nyo pelajari pantun, atau dari ambo nyo pelajari. Asal ka turun awak ko, pramugari Sitiling tu bapantun. Iya kan? Ah, ini. Pak. Lai amuah Pak mandoa ambo. Ado kami nan ka jauah ka manuruik ko, Pak. Tapi antah nan ma nan jauah tu jo ka Australia, ka Japang. Pak Beni. Ma nan jauah, Pak Beni? Japang jo Australia. Sabab baliau bacurito ka ambo tadi, lah sadonyo ambo pai, Buya. Iya kan? Ma nan jauah, Pak? Samo yo? Nah. Wirid dari jauah alah kami, Pak, jo masarakat Minang di Japang ko. Namonyo Zoom. Ambo jo laptop, pendengar audien tu jo apo? Jo HP. Insya Allah, Buya, kok bulan bara di tahun 2026, kami datangan Buya ka Japang. Akini, Pak Wali, untuak di imigrasi se, supayo komunikasi ko lancar, ambo lah baraja bahaso Japang. Saketek se. Ambo kan tingga di Padang, di Limau Manih. Caliak paspor tu, ah. Indonesia kan lah jaleh tu, ah. Kok nyo rincian, "Di mana Bapak di Indonesia?" cek. Ambo jawab, "Watashi wa Indonesian desu, Pauah Limau Manih Padang," cek. "Hai," cek. Ha. Ya kan? Atu nyo tanyo namo ambo lai. Dijawek jo bahaso Japang sakarek, jo bahaso Inggris sakarek. "What's your name?" "Domo arigato gozaimasu, master. Hai, my name Ristawardi, the King Golden Stick." Ya kan? Namo ambo Ristawardi, Datuak Marajo Batungkek, ah. Batungkek. Bu, ba mangko bisa ambo co iko kini, karena sabar. Ambo mintak ka Allah, Bu, di akhirat nanti, ampunkan doso ambo, ya Allah. Jadikanlah amal saleh ambo di undang-undang urang ko, ya Allah. Urang nan mandanga jadi amal saleh, ambo nan caramah jadi amal saleh. Ciek lai ambo mintak, ya Allah. Di sarugo nanti bini ambo nan mati ko jolah bini ambo, ya Allah. Lah umua bara baliau mati, Buya? Umua 68. Kalah gaek tu, ba mangko itu jo Buya mintak. Di sarugo tu nanti awak mudo baliak, Bu. Istri ambo tu ambo nikahi umua 19 dulu, ambo umua 24. Ndak tangguang rancaknyo kutiko tu, malah manonton-manonton tingga di ambo lai. Ado lai. Iya kan? Anyo kan mudo lo liak nanti tu. Wajahnyo bantuak urang umua 19 baliak. Tubuahnyo tagang baliak, ndak bantuak taruang bawok sarupo nan gaek ko doh. Iya kan? Ha. Sadonyo baliak, babaliak mudo. Ndak ado nan maunjua-unjua ka urang di sarugo nanti ko doh. Sabab kakinyo ndak layuah. Pak, kalau ambo kecek ni ko lai ndak baa doh, Pak. Apak masuak sarugo, istri masuak sarugo lo. Kan itu bini awak tu. Nyo tambah dek Allah 10 bidodari, hurun ain. Iya kan? Awak di sarugo tu manarimo sajo, Pak. Ndak ado mananam, tapi manuai. Ndak ada menyemai lagi. Malah salat ndak disuruh. Ah, carilah tiket ka sarugo tu. Tiket ka sarugo tu duo. Tu ayat nan dibaco cucu ambo tadi. "Ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis sabri was salah." Oi, urang nan mangaku beriman. Ya kan? Tetaplah engkau minta tolong kepada Allah dengan sabar dan salat. Di kalau ado nan kontan dia, Pak, sarupo ambo, kamanakan ambo kan maningga. Sabar yo, Pak. Barati kamanakan awak tu anak sarugo, dahulunyo dari awak. Iya kan? Ah, untuk sabar itu apa? Orang yang mampu sabar itu orang salat. Kenapa? Karena orang salat itu ndak putus komunikasinya dengan Allah. Iya kan? Ah, apalagi hikmah yang lain dengan adanya bencana ini. Tadi ambo contohan jo ikan. Sudah tu ambo contohan jo karambia. Namo ndak dapek dinyo, tapi nyo bisa maubah raso. Ya kan? Kalau ndak sato karambia, ndak gulai namonyo. Karena kesabarannya. Ah, kini lai, Pak. Ado di kampuang, kalau di baso namonyo kapelo batang. Di baso Indonesianyo singkong. Ado jo urang mangatokan kapelo Parancih. Ado jo urang mangatokan ubi kayu. Pak, salamo ambak peket nan tak lahia siko, nan lahia di Batipuah, kutiko urang mananam ubi kayu ko, Pak, nan ditanam bijonyo atau batangnyo? Batangnyo. Dipangan. Dipotong sapanjang-sapanjang, wah. Pertanyaan ambo, kutiko urang mananam tu lai ka taparatian dinyo, nan ma nan ujuang, nan ma nan pangka? Indak, Pak. Ambo dilatih dek ayah ambo batanam ka parak ko, Pak. Ndak ado diparatian itu doh, simbarang di apo sajo. Nah. Kutiko nan ujuangnyo ka bawah, kan samo jo awak kapalo ka bawah, kaki ka ateh tu. Kalau di awak lai tahan tu? Indak. Sadang Bruce Lee nan latihan itu, itu talok sajam dinyo, kapalo ka bawah, kaki ka ateh. Apo lai indak latihan? Badan gapuak lo sarupo ambo ko, Sutan Saripado, tinggi paruik dari dado. Tapi ubi Parancih nan ditanam tabaliak tadi, lai badaunnyo? Lai. Nan tak tabaliak, badaunnyo. Nan tabaliak, badaunnyo. Lah mulai daunnyo rimbun, mudo-mudo. Lalu ibu-ibu pulang dari pakan, dari pasa, dari balai, nyo sudah mambali jariang. Di rusuak rumah Parancih ko daunnyo mudo-mudo. Nyo ambiak pucuak Parancih ko, nyo gulai jo jariang. Alun baisi nyo lai tu, Pak, daunnyo lah diambiak urang ka sayua. Iya kan? Ah, nyo kinco jo ikan teri. Nyo agiah daun limau puruik. Lamak, Pak. Bu, pucuak Parancih nan diambiak tadi lai baranti nyo badaun? Ndak ado, nyo sabar sajo, tumbuah daunnyo. Nan dipatah ciek tu, Bu, cubo Ibu paratian, Ibu tanam di lakang rumah Ibu Parancih, Ibu patah ka sayua. 2 ari sudah tu Ibu caliak, nan patah ciek tu tumbuah cabangnyo tigo. Dipatah ciek lai, tumbuah cabangnyo tigo. Jadi, samakin dipangkeh, samakin dipatah, daunnyo rimbun. Lah rimbun daunnyo, alah barantinyo dapek musibah. Di kampuang awak, Bu, ndak ado kambiang ko nan dikabek urang. Lapeh sajo. Ah, lalunyo ka ladang Parancih tadi, kambiang lah mamakan lai. Kalau bungo dimakan kambiang, Bu, akhianyo mati. Tapi pucuak Parancih dimakan kambiang, tambah subur. Nah, lah gadang bana, angin maoyak lai. Tibo angin dari timur, badan condong ka barat. Tibo angin dari barat, badan condong ka timur. Tibo angin libubu, puntiang baliuang, nyo puta. Lai rabah? Indak. Tapi a nan tajadi hikmahnyo dari bencananyo dioyak angin tu, dek acok daun baroyak, batang manggarik. Batang manggarik, urek bajalan. Urek bajalan murah mancari makan. Dek banyak makanan dapek, di siko isi mangko gadang. Tu buliah diuji. Parancih nan acok kanai angin, Pak, itu isinyo gadang. Kalau ibu ndak picayo, ibu tanam parancih tu biko di polybag, iya kan? Tapi bao ka ateh barando rumah, jan kanai paneh. Lai amuah nyo baisi, lai pi sagadang ko isinyo. Sabab nyo ndak ado dioyak angin. Ndak ado dimakan kambiang, ndak ado digulai urang daunnyo jo jariang. Semuanya itu musibah, semuanya itu ujian. Tapi karena ada yang di balik itu, hikmahnya, isinya besar. Bu, ambo anjurkan ibu-ibu, kok di Jakarta na tingga, jan makan martabak Mesir se. Bali Parancis tu di kadai buah-buahan, abuih agiah karambia. Iya kan? Itu lutuik ibu ndak ka layua. Ndak ado maunjua-unjua, kalau cubolah. Iya kan? Ah, lah bara contoh alamnyo. Maka, kalau ada ibu-ibu yang di rantau, bapak-bapak yang di rantau, kanai, malalo masuak apo jo tu, Pak? Masuak Batipuah jo? Iyo. Malalo kan barek jo kanai banjir. Malah baulang-ulang. Ujan ari apo lo baliak. Ado sekolah lah duo kali ambo mangaji ka sinan, sekolah Muhammadiyah. Itu kabanyo anyuik. Iya kan? Jadi, kalau ada yang kena keluarga bapak-bapak, sabar kita. Kemudian, urang nan di rumah tu, kalau agak kanai jo mentalnyo, watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Ya kan? Ambo ka adiak ambo, ah, kato ambo, "Diak, saba yo. Nan tajadi ko lah kahandak Allah." Lai namo daun kayu jatuah salai, itu izin Allah. Jadi, di balik musibah ada hikmah. Di balik bencana ada, ndak ada jalan lain bagi kita, Pak, selain dari sami'na wa ata'na, berserah diri saja kepada Allah. Pak, indak dapek na awak musibah ko, Pak, indak kanai banjir, rumah indak tabaka, indak kanai galodo, tapi lai batahan nak iduik di dunia ko? Indak, Pak. Mati juo. Lah ado tandonyo bagi kito nan umua 60 ka ateh mati ko? Alah, sarupo ambo jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo buya lah tuo, tataplah kito manyambah Allah, jan mailak-ilak, nanti buliah masuak sarugo. Kalau lah gaek ko awak, Pak, samo jo matoari ka tabanam. Ari patang matoari turun, awan ibaraik merah sago, malam nan indak ka lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkonyo, badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat, di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Bu, sasayang-sayang suami ka awak, lah tajadi sarupo nan ambo baco sabanta ko, awak nan maningga. Ado ndak ibu salamo ko sapanjang umua ibu, kutiko istrinyo lah dikubuan, nyo buek pondok-pondok ketek di kubua tu? Tu nyo unian gak sapakan, lai ado? Ndak ado. Walaupun nyo manangih, nyo pulang. Malah selang aia nyo bali. Nyo gabuang jo karan aia di kamar mandi. Tiok pagi dek kubua dakek dari rumah, nyo siram. Lah sampai satahun nyo siram jo kubua. Ah, kecek tetangga, yo sayang na apak ko ka bininyo, eh. Nyo siram kubua. Urang ndak tahu doh, kironyo bajanji jo bininyo. "Diak, kalau adinda yo maningga, pabilo uda buliah mangganti?" Kecek bininyo, "Kalau lah tumbuah rumpuik sajangka di kubua ko Da." Atun ko nyo siram taruih. Iya kan? Supayo capek tumbuah rumpuik. Jadi, ibu jan picayo na jo suami ibu lai. Iya kan? Nan mode ambo ko sarik kan. Lah 5 tahun ndak diganti. Kabanyakan laki-laki ndak. Pak, ado apak nan datang ko nan pensiunan? Jo apak bagabuang sudah pensiun? Samo. Ambo bagabuang jo PDIP. Ndak partai Bak Mega doh, penurunan daya ingat dan penghasilan. Itu nan partamo tu ah. Sudah tu awak sakik-sakik. Apak nan jadi pejabat, lai dapek jo dinas ka lua nagari? Ndak lai dapek jo SPJ? Ndak ado lai. Ah, lamo-lamo sarawa lapang. Ah, sudah tu sakik-sakik, sakik duo tu sudah pensiun ko nyo, Pak. Ko ndak sakik gulo, sakik gilo. Ah, itu sih. Ah, sudah tu kaki bapotong, awak mati. Ah, untuk itu, kaum muslimin, sebelum itu datang kepada kita, tetaplah dirikan salat, dan apa yang Bapak kerjakan sebelum ini, menyumbang saudara kita di kampung dengan sedikit sumbangan, tapi itu harganya sangat banyak di sisi Allah. Saya doakan pintu rezeki Ika Pabasko dan Padang Panjang yang ada di rantau ini, apapun profesi, saya doakan hasilnya berlipat ganda. Dan pahalanya ujungnya nanti dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Amin, ya rabbal alamin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mari kita doa bersama. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya Rahman ya Rahim, ya Malik ya Quddus, ya Salam ya Mu'min ya Muhaimin, ya Jabbar ya Mutakabbir, ya Zal Jalali wal Ikram. Allahumma salli ala Sayyidina wa Maulana wa Habibina wa Syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aftah qulubana kama aftah qalbin nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alna dinana dinan nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Ya Allah yang Maha Agung, pada siang hari ini, ya Allah, kami keluarga Ifabasko beserta Kota Padang Panjang berkumpul di Masjid Agung At-Tin, Taman Mini Indonesia Indah ini, di Jakarta Timur, memanjatkan doa, menyampaikan harapan dari lubuk hati kami yang paling dalam, ya Allah. Kami mengadakan acara ini adalah untuk membangun jembatan hati, meningkatkan ukhuwah Islamiyah, membangun silaturahmi, menyambung apa yang terputus, dan mengingatkan apa yang terlupa. Jadikanlah acara ini, ya Allah, mempererat saudara kami, persaudaraan kami, baik kami yang di rantau maupun yang di kampung. Ya Allah, beberapa hari yang lalu kami di perantauan telah berusaha, ya Allah, membantu saudara-saudari kami yang kena musibah. Jadikanlah itu amal saleh bagi beliau. Ya Allah, dan bagi kami juga menjadi amal saleh. Dan saudara kami yang ditimpa musibah, jadikanlah beliau syahid di jalan Engkau. Ya Allah, setiap hari ini ada umur kami yang kami pergunakan untuk yang tidak bermanfaat, dan sebahagian ada untuk beribadah. Seandainya ada kami melakukan waktu itu tidak bermanfaat, menimbulkan dosa dan kesalahan, ampunkanlah dosa kami, ya Allah. Maafkanlah kesalahan kami. Ampunkan juga dosa kedua orang tua kami, baik yang masih hidup maupun yang telah meninggal. Bagi orang tua kami yang sedang sakit, ya Allah, sembuhkanlah penyakit beliau. Kuatkanlah hati beliau tetap beribadah, ya Allah. Bagi orang tua kami yang telah meninggal, yang telah bersatu daging tulang belulangnya dengan tanah, bangunkanlah untuknya di kuburan beliau raudhatan min riyadil jannah, suatu taman yang berasal dari taman sorga. Lepaskan beliau dari azab kubur. Jauhkan beliau dari azab neraka. Masukkanlah beliau ke dalam sorga Engkau, ya Allah, beserta kami. Ya Allah, jadikanlah anak-anak cucu kami anak yang saleh dan salehah, berhasil guna dan berdaya guna untuk bangsa dan negara kami. Ya Allah, sehatkanlah Bapak Bupati kami, sehatkanlah Bapak Wali Kota kami, dan sehatkan kami semua. Karena berlangsungnya suatu pembangunan, baik pembangunan fisik maupun pembangunan rohani, adalah kerja sama yang baik antara pemimpin dengan rakyatnya, antara pemerintah dengan ulama. Ya Allah, jadikanlah hati kami selalu bersinergi untuk membangun negeri kami, dan selalu persaudaraan meningkat antara kami yang di kampung dan yang di rantau. Ya Allah, berkahilah acara kami ini. Jadikan amal-amal saleh bagi panitia pengurus yang telah mempersiapkan sebelumnya terlaksananya acara ini. Ikhlaskan hati beliau, ya Allah. Dan jadikanlah acara ini untuk selalu kami rajut di setiap saat, sehingga walaupun kami sama di perantauan, tidak terputus persaudaraan kami. Ya Allah, kabulkanlah doa kami. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano di sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang, mamaguik dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak. Kepada bapak-bapak dan ibu-ibu, keluarga IKA Pabasko dan Kota Padang Panjang, saya mohon dimaafkan. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.